مستقل متحول نه هدف independent variable دی کله چې موږ د independent variable اغیز او تاثیر په dependent variable باندې ګورو یا د dependent variable dependency تکیا چې کوم دا په independent variable باندې ګورو دې ته ویل کېږي regressions لکه مثال په ډول کې چې موږ ماډل کانسپټ is equal to beta naught plus beta 1 n term plus n term آیا موږ سره وایو چې کوم دی independent variable دی او که independent variable نه دی it is independent variable c چې کوم دی دا موږ سره dependent variable اوس regression څه ته وایي په modern view کې regression نه هدف داري چې د independent variable اغیز او تاثیر په dependent variable باندې موږ ګورو یعنی independent variable n کوم دی کله چې موږ د n کوم تاثیر او اغیز influence effect په dependent variable باندې وګورو this is called regression دې څه ویل کېږي regression ویل یعنی په دې معنا باندې کله چې موږ د بیتا 1 ترلاسه econometric تکنیک موږ لرو بیتا 1 موږ تراغي 0.75 دغه 0.75 چې کوم دی د n کوم اغیز دی په څه باندې په consumption باندې یعنی که چیرې n کوم چې کوم دی 1% increase شي نو consumption به څومره increase کیږي 0.75 increase آیا دغه تاثیر او اغیز د څه شي دی 75% تاثیر د څه شي دی چې پر dependent variable باندې راغی it is due to income دا د income تاثیر او اغیز دی وی کله چې تاسو د independent variable اغیز او تاثیر په dependent variable باندې ګورئ وی this is called regression دغه څه ویل کېږي regression او یا په بل عبارت وی دغه dependent variable dependency چې په کوم متحولونو پورې تړلې شوی دی آیا دغه dependent variable چې کوم دی depend په څه باندې دی په y باندې دی او که په y باندې نه دی dependency په دې معنا باندې چې کوم فاکتورونه دي چې consumption کولای شي افیکټ تر اغیز او تاثیر لاندې راوړي یو لاغې څخه چې کوم دی انکم دی فیملی سایز دی ایج دی جنډر دغه ټول متحولونو باندې ویریبل باندې consumption چې کوم دی ډیپند دی آیا ډیپند دی او که ډیپند نه دی یعنی ډیپند په دې معنا کې چې په y کې انکریز راځي نو consumption کې انکریز راځي consumption چې کوم دی y پورې تړلی دی که چیرې اپډیټ چینج معمولی تغییر او بدلون راشي په انکم کې consumption کې تغییر راځي with the dependent variable دغه dependency په independent variable باندې regression په نامه سره یادېږي got it statistical versus deterministic relationship ترازو ګورو چې د statistical او د deterministic relationship ترمنځ تفاوت او فرق څه دی د دې د فرق لپاره راځو لومړی موږ deterministic relationship ګورو so what is deterministic relationship deterministic relation deterministic relationship ترازو یو تعریف کې وایي چې deterministic relationship is the exact relationship between the variables deterministic relationship وایي دا د دوه variable ترمنځ یو دقیق اړیکه او ارتباط ته ویل کېږي اوس راځو موږ په دې باندې ځان پوه کوو چې what is exact relationship چې exact relationship په څه معنا باندې که چیرې موږ یو diagram table رسو this is our که دا ساعتونه وي موږ سره and this is wage او دا موږ wages ده
کچېرې یو ساعت کار وکړي دا یو ساعت کار په مقابل کې $10 ترلاسه کوي کچېرې دویم ساعت باندې کار وکړي نو $10 ترلاسه کوي که درې ساعته دریم ساعت اضافه کاری وکړي نو ټوټل اماونټ به تا ته راشي $30 کچېرې څلورم ساعت کار وکړي that is $40 نو $40 به ته ترلاسه کړي اوس exact relationship څخه وګورئ چې په هاور کې په ساعتونو کې څومره تغییر راغلی د یو او دوه ترمنځ څومره تغییر موږ سره راغلی دی that is 1 unit د دریو د دوه او دریو ترمنځ څومره تغییر راغلی دی that is 1 دریو او څلورو ترمنځ څومره تغییر راغلی 1 اوس د یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې تاسو د ویجز تغییر وګورئ د سیلري د اړې تغییر وګورئ چې څومره تغییر کوي که چیرې موږ وګورو په یو ساعت باندې لس په دوه ساعتو باندې $10 تفاوت څومره دی موږ سره چینج $10 د شل او د $30 ترمنځ چینج څومره دی موږ سره $10 دیرش او څلوېښتو ترمنځ موږ سره چینج کوم دی $10 دی آیا دغه چینج په ویجز کې ثابت کانسټنټ پاتې شوی او که کانسټنټ نه دی پاتې شوی کانسټنټ پاتې شوی دی یعنی په دغه یو ساعت اضافه کاری باندې با تا ته هغه یو اندازه یو ثابت اندازه معاش اضافه کاری درکولی کېږي د یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې $10 د اضافي ترلاسه کړل خو که دریم ساعت اضافه کاری کوي نو هماغه $10 تا ته درکولی کېږي آیا په دې کې کوم تغییر او بدلون ګورئ تاسې چې د یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې $10 نه یې درکړی شوي $15 درکړی شوي no there is no change it is constant آیا دا موږ سره exact relationship دی او که exact relationship نه دی exact relationship په دې معنا باندې چې همدغه چینج چې کوم راځي په ثابت عدد باندې راځي په هغې کې تغییر او تحول نه راځي که چیرې موږ سره داسې وی suppose hour this is hour and this is wage که $1 یو ساعت کار په مقابل کې $10 درکولی کېدل په دویم ساعت کې تا ته $10 درکول کېدل په دریم ساعت اضافه کاری کې تا $70 وصول کول او په څلورم اضافه کاری کې د $100 ترلاسه کول راشئ چینج ته وګورئ how much change is there change is 1 change is 1 په دې ټولو کې changes موږ سره یو دي خو که چیرې ویج اړخ ته راشي په ویج اړخ کې changes وګورئ چې د یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې تا ته اضافي اماونټ څومره درکړی شول $10 د دریم ساعت اضافه کاری په مقابل کې تا ته $10 درکړی شول او د څلورم ساعت اضافه کاری په مقابل کې تا ته $40 آیا د هر یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې تا ته متحول او بدلیدونکي ویجز درکولی کېږي او که نه درکولی کېږي آیا دغه اضافي ساعت کاری اضافه کاری چې کوم دا تغییر خوري او که تغییر نه خوري This is called non-exact relationship ځینې exact نه دی چې د وخت په تېرېدو سره بدلون او تغییر خوري دقیق نه دی د exact relationship څخه هدف دا دی let's suppose we have a diagram چیرې موږ diagram لرو diagram کې exact relationship identify کوو چې what do you mean by exact relationship دغه diagram کې چیرې موږ په x axis باندې هاور ولرو او په wages چې کوم دی موږ په y axis باندې ولرو څو ساعته کار کړی دی 4 ساعته this is 1 this is 2 3 4 wages څومره ترلاسه شوي دي wages چې کوم دی $10 $20 $30 and that's $40 اوس راشي دغه دواړه پوینټونه چې کوم دي دواړه نقطې چې کوم دي په ګراف کې ځای پر ځای د یو ساعت په مقابل کې $100 درکړی شوي دي $10 آیا ساعت داري او که ساعت نه دی یو ساعت داري $100 درکړی شوي دي $10 درکړی شوي دي کومه نقطه راځي آیا دا نقطه راځي او که نه راځي دویم وګورئ چې د دویم ساعت په مقابل کې $100 درکړی شوي دي $10 دا موږ سره دویم ساعت شو او پوینټ کوم ځای $10 دی دا آیا دا پوینټ راځي او که نه راځي یس دریم ته وګورئ دریم هاور په مقابل کې تا ته $10 چې دا پوینټ راځي او څلورم ساعت په مقابل کې تا ته $40 چې دا ساعت راځي what sort of relationship is there exact what sort of relationship is there there is a positive relationship directly we can say that there is a positive relationship and this is called exact relationship مونږ ته اړتیا د دې نشته دی چې په ډیټا کې چینجز وکړو observation کې چینجز directly exact relationship تا ته directly د ګراف نه معلومیږي چې yes this is positive this is negative there is no relation خو که چیرې مونږ non exact باندې خبره کوو non exact داسې وي we couldn't identify the relationship between the variables مونږ نشو کولی چې د variable ترمنځ کوم دی identify what sort of relationship is there negative or positive
Might be positive or might be negative. We don't know about that. We couldn't identify directly the relationship based on this. But then the graph gives a relationship identify. No, why there is non-exact relationship. Oh, deterministic wage, yes. Deterministic variable by the two variable determines exact relationship already. Our exact relationship that is by direct identification, okay? Yes, there is positive or negative relationship. Got it? Dwayne tarif se hui. With deterministic relationship doesn't deal with random variable. First of all, let's understand random variable. What is random variable? Random variable se hui. Random variable haga mutahawil aw majhul چې د وخت په تیریدو سره په هغه کې تغییر او بدلون راشي. That is called random variable. هغه څه ویل کېږي؟ random. اوس راشي we have example here. دا example دی موږ سره. آیا په دغه wages کې چې کوم دی تغییر بدلون راځي او کنه راځي؟ د یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې $10 د دویم ساعت اضافه کاری په مقابل کې 10. آیا 10 د 10 سره تفاوت خوري او کنه؟ تغییر وخورل او کنه؟ Yes. او $40 په څلورم ساعت اضافه کاری باندې تاسو کولای کی دغه متحول او مجهول چې کوم دی د وخت په تیریدو سره ثابت پاتې نشو د وخت په تیریدو سره په دې کې تغییر او بدلون راغی and this is called random variable اوس ویج څه ډول ویریبل دی موږ سره random variable دی خو کچېرې په دغه ویجز کې تغییر را نشي او د هر یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې هغه ثابت ویجز تاسو درکړی شي that is constant that is not a random variable کچېرې موږ دلته وګورو $10 په مقابل $10 $10 درکول کېږي هر یو ساعت اضافه کاری په مقابل کې اضافه کاری څومره درکول کېږي $10 ثابت ده او ثابت نه ده آیا په دې کې کوم تغییر راغلی دی it is non random variable دې ته non random variable کېږي هغه variable چې په هغه کې د وخت په تیریدو سره هیڅ ډول تغییر او بدلون رانشي got it اوس راشي تعریف باندې ځان پوهیږي with deterministic relation doesn't deal with random variable. There is no random variable and deterministic relationship. کله چې دوه متحولونو ترمنځ غواړي چې deterministic relationship identify کړي نو په هغه کې به random variable نه وي. که چیرې موږ سره random variable وو that is not deterministic relationship. هغه ته deterministic relationship نه ویل کېږي. او random variable باندې موږ پوه شو. که چیرې موږ دې ته پام وکړو آیا دا موږ سره random variable دی؟ No. Random variable دی؟ نه. نو چې کله موږ سره random variable نشي نو this is called what deterministic relationship نو دې څه ویل کېږي deterministic یعنی deterministic relationship چې کوم دی random variable سره کار نه لري random variable ډیل کوي نه یوازې دا چې کوم دی constant variable ډیل کوي and that is it خو که په دې اړخ کې وګورو په دې اړخ کې چې کوم دی there is a random variable موږ سره random variable شته کچیر موږ ورشل د سلويخ اوس په دې کې تغییر او بدلون راځي and this is random variable تاسو ماته وایستئ your salaries تاسو salaries چې کوم دي that is deterministic or not that is deterministic or not why how کچېرې موږ پام وکړو 1 year کچېرې موږ یو کال ته پام وکړو د یو کال دننه ستا په معاش کې هېڅ ډول تغییر او بدلون نه راځي so we can say that is deterministic او کچېرې مثال په طور موږ ته تغییر او بدلون راځي let's suppose if we take 10 years کچېرې 10 کاله واخلو 2001 نو شروع تر 2000 کاله پورې او د هر کال په مقابل کې چینجز راغلل لومړی د 50000 وا 5000 10000 شو 15000 شو 20000 so there is a change څه وکړي چې موږ سره نشته there is a change نو کله چې موږ سره چینجز راځي so that is not deterministic it is a random variable دی او random variable سره deterministic relationship کار نه لري got it yes sir let's discuss about statistical relationships statistical relationship
جامعه دي نشته جامعه دي ما کوم پروړی تو مارکر کې چې تور راوړل statistical relationship deals with random variable. فرازو statistical relationship په حقیقت کې د deterministic relationship برعکس it is opposite. But deterministic relationship کې تاسو ویلي چې there is exact relationship between the variables. For statistical relationship وایي چې no there is an exact relationship. یو د variable ترمنځ چې کله inexact یو دقیق اړیکه او ارتباط وجود او شتون ولري statistical relationship په نامه سره یادي. لکه تیر example کې مونږ ویلي if we have hour چې مونږ ساعتونه ولرو and this is wages او دا مونږ سره wages د یو ساعت مقابل کې تاسو $10 درکول کیږي د دویم ساعت مقابل کې $12 د دریم ساعت مقابل کې تاسو $14 او د څلورم ساعت مقابل کې تاسو $25 درکول کیږي اوس کې چیرې مونږ راشو دلته تفاوت changes وګورو change is 1 په ټولو حالاتو کې په اور کې change is 1 او کې wages ته مونږ په امو کو wages کې 2 change کوم دې دوه the determinant change کوم دی how much for او the determinant change کوم دی مونږ سره that is 9 لومړی خبره خدا ده چې inexact relationship په دې معنی باندې if you have the data for 100 hour چې موږ ډیټا د 100 hour ساعتونو لپاره ولرو we could identify the relation موږ نشو کولای چې د hour او د wages ترمنځ په اسانۍ سره د ګراف په لیدلو سره relationship identify is there a positive relationship or negative relationship چې آیا positive relationship دی او که negative relationship دغه ډیټا چې کوم دا په ګراف کې بداس راځي چې موږ this is hour and this is wage ډیټا چې کوم د موږ سره په ګراف کې داس راځي چې په اسانۍ سره دې پیژندګلوي نه کیږي چې آیا ډیټا چې کوم د موږ سره په positive direction باندې دا او که negative direction باندې inexact relationship موږ ته همدا ښیي چې we couldn't identify the relationship between hour and wages based on diagram. The diagram او the data په لیدلو سره د دوه متحولونو ترمنځ exact relationship موږ identify کولای نشو. که چیرې موږ د ګراف ته وګورو we couldn't say موږ ونشو ویلی چې آیا دا ګراف چې کوم دی په نیگیټیو باندې راغلی دی او بیرته په پازیټیو باندې هم تللی دی. both direction is there. دواړه ډایرکشن دا دي چې آیا نیگیټیو باندې تللی دی او همدارنګه پازیټیو ډایرکشن باندې تللی دی. what sort of relationship is there؟ اوس مونږ ډایرکټلی نشو ویلی چې آیا پازیټیو ریلیشن دی او که نیگیټیو ریلیشن دی. this is called inexact relationship. دې ته ویلی شي inexact relationship. کله چې مونږ سره د دوه متحولونو ترمنځ اړیکې او ارتباط دقیق نه وي او په اسانۍ سره نشو کولی چې د هغوی ویریبل ترمنځ ریلیشن آیډنټیفای کړو this is called statistical relationship. دې ته statistical relationship ویلی کېږي. اوس دویمه خبره څه کوي random variable. statistical relationship تل یاد ساتئ چې هغه random variable account کوي. account نه هدف داري random variable موږ وړاندې وپېژندلو چې دلته موږ دغه متحول کې د وخت په تېرېدو سره تغییر او بدلون راځي. آیا دلته موږ سره تغییر او بدلون راځي او که نه راځي؟ 2 9 شل اوس دغه تغییر کله چې متحول کې تغییر او بدلون راځي this is called random variable. دې ته random variable. statistical relationship چې کوم دی دا په حقیقت کې خپل random variable دی. statistical relationship is actually deals with random variable. statistical relationship هغه وخت پوه شئ چې کله د متحولونو ترمنځ د وخت په تېرېدو سره تغییر او بدلون راتللو نو وایو چې that is statistical relationship. دې ته ویل کېږي statistical relationship. got it؟ like temperature. temperature چې کوم دی آیا د ورځ په تېرېدو سره د وخت په تېرېدو سره نن ورځ کېدی شي چې 15 شوي سبا چې کوم دی کېدی شي 6 شوي بله ورځ ته کېدلی شي 10 شوي. آیا داسې ده او که داسې نه ده؟ یعنې د هرې ورځې باندې دغه ټمپریچر چې کوم دی وخت په تېرېدو سره تغییر خوري and this is the random variable. دا موږ سره random variable کې راځي and this is called statistical relationship. دې ته ویل کېږي statistical
relation. Got it? Sir, the modern developed consumption that determines the relationship to the deterministic Agaba munga guru. Munga guru cha data ki jukumde changes razi o kana razi. Sanga changes razi. Mene kade mara ke chiri musra consumption vi or musra income vi. Sir, आप modern developed show है चल रही है वो data you have already data. That's our data shta. Before regressions, before constructing of model, you need to obtain a data. Data bajudi kala chimunga regression run ko the regression na urandi munga correlation guru bayat. Munga subayat guru correlation, and correlation is actually indicates what relationship. The munga relationship hai. With the regression na urandi bayat consumption of the income termines relationship munga guru. Based on data, the data pili dulu bani. Data the munga palm ko kichiri exact change is well, sabit change is well, constant well, so definite that is deterministic. Our kichiri munga statistical relationship over the period of time the change is ratlal, no that's statistical. Definitely it is a statistical relationship. The consumption of the income determines statistical relationship. It is not deterministic relationship. That deterministic relationship nishikete. Sir, the analysis no who determines which is the unit income which is exact 0.75 unit. That is regression. That is not correlation. So the regression khabar hai कि consumption is equal to beta naught plus beta 1 income plus error term. Beta 1 is equal to 0.75. Is it right? A unit rise in income causes to enhance consumption by 75 unit. Amdari hadafte. It is not a correlation. This is a correlation nishu wala kide. This is actually regression. This is regression. That means correlation nade. Correlation yawazi se kai. Correlation yawazi chukunde relationship ka wada chu ugore the income of the consumption. We have correlation. The dela para munga correlation lo na regression. Our correlation rusta bawayu da pa hakikat ki munta khayz trend of linear association between the variables. The regression na urandi or the result obtains. The result na urandi, the result that Allah sakul na urandi chukumde the consumption of income relationship munga guru. We need to correct that. Theory which the consumption of the income determines relation positively. Our correlation matrix that is negative hai. So definitely we have to correct that correct ko. Whole landa dachi. The regression na urandi munga correlation to the consumption of income database bandi uguru. I relationship kumde positive de or negative de, exact de or inexact de. دویمه خبره داده چې موږ کولای شو چې د دوه متحولونو وړاندې د ریګریشن ګراف وی هاو ګراف موږ لرو ګراف کې ایکسل کې کولای شي کمپیوټینګ پیکیج وی آر په دې کې هم کولای شي چې ډایرکټلی ګراف رسم کوي او ریلیشنشپ آئیډینټیفای کچېر ستاسو ریلیشنشپ چې کومو ډایرکټلی آئیډینټیفای کېدل شو that is deterministic او کچېر ریلیشنشپ آئیډینټیفای کېدل نه شو that is statistical relationship. Got it? اوس تاسو مله پوه شئ کنه. We will discuss the regression of the correlation terms of both works. So, inexact. Inexact, this is inexact. Inexact kichiri munga pamuku. Ayatama taweleshi Khalid Sebji kum double relation de. The hour of which is based on data. These are data. That you can leave sara data di. Like a certain chuda the point to munga last around. The point to munga last around. Hour of that sara wages 1, 2, 3, 4. Listen. This is $10, this is $20, $30, $40. I know that the last round of Karadinaudals. Then I know that you come the Pahakat get the data, the hour, how Hamdaranga the wages the. That you come there the data of the wages the. How your point? Was for this a Kichirimunga Uguru I Munga relationship identify Koleshu? Relationship Munga Nishu identify Kole. I the Satuno of the wages that means positive relation there or negative relation there. Kalachi munga relationship asane sir nushu identify kawale it is an exact relationship. Dite wala ki an exact relationship. Got it, Khalid? Regression versus causation.
causation او regression تفاوت لومړی راشي regression او پیژنې regression وړاندې و پیژندو چې it is the effect of independent variables on dependent variables. This is called regression. Regression وړاندې تعریف شوی کله چې موږ د یو متحول او مجهول اغیز او تاثیر په بل متحول باندې ګورو دې ته regression ویل کی. Let's assume اوس که چیرې تاسو ماډل لرئ crop yield د فصل محصولات is equal to beta naught plus beta 1 rainfall plus error type. Dependent variable تاسو سره په دې ماډل کې crop yield دی او independent variable چې کوم دی دا تاسو سره rainfall دی. اوس که چیرې موږ دغه independent variable اغیز او تاثیر په څه باندې ګورو په crop yield باندې ګورو. This is called regression. دې ته ویل کېږي regression.